Rascan nous a plus jamais vu. Non. Hein? T'arrives, hein? Ah ouais. Ah, ça, c'est beau. Hein? Tu l'as vu. C'est bien, hein? Ah voilà, t'as vu la drift? C'est 66. Oh là, les trucs là. Ouais, il c'est fini ça.
Peut-être. Elle va Vous arrivez corps. excessivement vite. Ici, il a déjà tapé. Et voilà, ça y est. Tourne, tourne. Ah, c'est aux clôtures du père. Hein. Avant, il faisait reconnaître ça. Salut, non? Ça passe. Tu verras. Ça vaut la peine d'avoir. Ça, c'est du drift, hein. Il manque déjà une Subaru. Michou. Plus rapide. Tournée. Oh là là, oh, que qui virage. Pas grand chose. Ah, Oh, là. Dieu n'est pas là. Gazman. Gassman. Hop là, t'es ta queue. Tu vas revenir, on va le revoir, non? Bien recule. Non, on va pas reculer. Le blanc, rousselé. Voilà. Derrière, c'est... Il est vite. Il y a un moment d'hésitation. T'as pris là. Tourne, tourne! Voilà. J'ai dit de tourner, mais c'est lâché le frein, je voulais dire. Il est passé. Ça passe. Ça fait peur. Il arrive vite. Il a passé ses vitesses tantôt. Non, elle est pas fait, il n'y a pas un mur alors. Il y a un échappatoire. Hein. Ah, ils peuvent pas. Ils peuvent pas. Et on y retourne. Ah non. Oh. Ouais, c'était le dernier de ce
Pas de piste, hein. Oui, ça c'est le pilotage. Ah, ça peut être hein. Ah, et là. Si Marguerite voyait ça, mon Dieu! Si Marguerite, mon Dieu, elle aurait déjà fait un miracle. Oh oui, je pense. Kazakhstan. Kazakhstan, il fait combien? Beaucoup trop vite. Oh les mains, Dieu! Oh les mains, Dieu! Il a eu là! Tout droit. Ça ou bien non, c'est Bournier.